ס'האט געזאגט א תלמיד פון הרב וואזנער, זיך א פוסק הדור, האט זיך גערעדט יעצט והיית לנו לראש, האט ער געזאגט, ער זאגט אז זענען געווען דארטן צוויי ביזנעס מענטשן, צוויי שותפים אין די ביזנעס אין אמעריקע, אין חוץ לארץ, צוויי שותפים אין ביזנעס, און די צוויי שותפים אין ביזנעס זענען אויך מחותנים, מחותנים אויך. און ס'איז געווען דארטן א גלמוד, איינער א מענטש אליין וואס האט איבערגעלעבט די קריג, מ'רעדט מיט יארן צוריק, א גלמוד האט איבערגעלעבט דעם קריג, ער האט איבערגעלעבט דעם קריג, און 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 דער איד פלעגט זיך דרייען ביי די צוויי שותפים, די צוויי די צוויי מחותנים, די צוויי שותפים, ער פלעגט זיך ביי זיי דרייען טאג און נאכט, ביי אים געגעסן, ביי אים געשלאפן, ביי די צוויי שותפים, דער גלמוד, דער מענטש אליין, איבערגעלעבט דעם קריג, ביי אים האט ער געגעסן, ביי אים האט ער געשלאפן, זיך געדרייט דארט. אבער דער גלמוד איז געווען עפעס אזא שווערער בחור, עפעס אזא. געהאט צופיל דעות אין יעדע זאך, איר קענט דאך עס, די פארהאנג איז נישט גוט, יענץ איז בעסער, יענץ איז, יעדע זאך האט ער געהאט דעות, האט ער געזאגט אים האט עס נישט אזוי געשטערט אבער זיין רעבעצין איז געגאנגען אויף די נערוון, צופיל דעות דא, ביז ס'איז געווען עפעס א פרייטאג מיטאג, און ער זאגט זיין רעבעצין אריינגעקומען מיט א ציץ פון בלומען, פרייטאג, און זי האט עס אוועקגעלייגט אויפן סאלאן, אין סאלאן אויפן טיש, און ער איז אריינגעקומען שפעטער דער גלמוד איז אריינגעגאנגען. זאג אה ס'פאסט נישט דא, האט עס אראפגענומען געלייגט אין באלקאן, דעמאלטס זאגט ער איז ארויפגעגאנגען זייער בלוט אין קאפ, און זיי האבן געזאגט דו ביסט זייער חשוב פאר אונז דא, אונז זעמיר דיר זייער מכבד אבער דיינע דעות איז אינגאנצן איבעריג, קענסט אזוי גוט זיין צוריק לייגן די עציץ אויפן טיש, און ער האט זיך באליידיגט, און ער האט אפגעלאזט די דירה, און ער האט אים געשיקט מפייס זיין צוריק, ער האט אים געשיקט צוריק ער זאל קומען צוריק, ער האט נישט געוואלט הערן, נישט געוואלט צוריק קומען, אזוי א יאר צייט, א יאר צייט ער האט נישט געוואלט צוריק קומען. נאך א יאר איז ער נתפייס געווארן, און ווען ער איז נתפייס געווארן איז ער שוין געווארן גאר גוט, צו גוט, ער איז געווארן גאר גוט, איר ווייסט דאך שלום בית שפעטער איז דאך גאר גוט, נאכן מאכן שלום בית, ער איז אזוי גוט זאגט ער, אז ער איז דארטן געווען מער נאך ווי ביים מחותן ביים שותף, ער האט ביי אים אנגעזעצן דארטן, ער איז קראנק געווארן לא עלינו, האט ער דארטן געגעסן, דארטן געשלאפן, און האט אים באדינט דארטן טאג און נאכט, ער איז דארטן אוועק. שוין. ער, דער איד איז אוועק, דער גלמוד האט איבערגעלאזט א ירושה פון זעקס און א האלבן מיליאן דאלער. מיט צוואות. א מענטש אליין דארף מען גלייך גיין אין בית משפט ראטעווען די רעגירונג איידער די רעגירונג נעמט עס צו. מען געגאנגען גלייך אין בית משפט, מען האט געוואוסט ס'איז דא דא צוואות. געגאנגען אין בית משפט מיט די צוויי מחותנים, צוויי שותפים צוויי מחותנים, מיט א לויער. מיטן לויער זענען זיי געגאנגען אין בית משפט. שוין געקומען אין בית משפט. דארטן געווען דריי צוואות האט ער איבערגעלאזט, איין צוואה האט ער איבערגעלאזט פארן קריג, פאר דעם יאר, פאר דעם יאר וואס ער האט אפגעלאזט דארטן, און דעמאלטס האט ער איבערגעלאזט א צוואה אז דאך זעקס א האלב מיליאן, דריי מיט א פערטל מיליאן פאר דעם שותף, דריי מיט א פערטל מיליאן פאר דעם שותף, דאס איז געווען די ערשטע צוואה, די צווייטע צוואה האט ער איבערגעלאזט אז די גאנצע זעקס מיליאן פאר יענעם, און פאר אים טויזנט דאלער, נו נצנות. די דריטע צוואה ווען ער איז געווען נאך וואס ער איז צוריק געקומען צו יענעם, וואס ער איז צוריק געקומען נאכן יאר, האט ער געווען צוואה פונקט ווי די ערשטע צוואה, דריי פערטל מיליאן, דריי מיט א פערטל פאר אים און דריי מיט א פערטל פאר אים. האט ער געזאגט אז ער איז געקומען מיט זיין מחותן און מיטן לויער דארטן אין בית משפט, און ער זעט ווי זיין מחותן איז מרמז עפעס פארן לויער, און דער לויער גיבט א נעם ארויס די מיטלסטע צוואה. וואס האט געשריבן פאר זעקס מיליאן פאר זיין מחותן פאר אים, ער נעמט ארויס די מיטלסטע צוואה, ער זאגט ער איז געווארן אויסער זיך, ער האט געוואלט אויפהייבן דעם טיש דארטן, איך ווייס נישט וואס טון, דו ווייסט ס'איז דא נאך א צוואה, וואס נעמסטו ארויס די מיטלסטע צוואה, האט שוין געוואלט איך ווייס נישט וואס טון, אבער גארנישט, רבונו של עולם האט אים מחונן דעת געווען, ווייל ער האט געוואוסט, ער האט געטראכט ער מוז צו זיך א דעת תורה פריער, ווען ער זאגט איין ווארט ס'איז דא נאך א צוואה, האט מען גלייך יענעם אפגעפליקט. איז דאך דא דא נאך א צוואה וואס מיט א אנדערע דאטום. אבער ער האט געוואוסט אז זיי זענען דאך א מחותן, אז זיי הייבט זיך אן מחותנים קריגן זיך ארום, קען דאך עס איבערגיין צו קינדער, און די אייבישטער זאל אפהיטן אחריתם מי ישורנו, האט ער מוז א דעת תורה איידער ער רעדט א ווארט. און ער זאגט ער האט געביסן די ליפן און געשוויגן, ער האט ביי די נעכט נישט געקענט שלאפן נאכדעם. וויש וואס אזא מעשה. ביי נעכט נישט געקענט שלאפן. וואס טוט מען דא? אבער דו מוזט א דעת תורה, וויסן וואס צו טון, יארן מאכן, נישט אריבערגיין א תקופה איז ער געקומען דא קיין ארץ ישראל. איז ארויפגעגאנגען זיין רבי געווען הרב וואזנער, ארויפגעגאנגען צו הרב וואזנער, און איידער ער איז צוריק געפארן, זאגט ער הרב וואזנער דארטן געווען צוויי שטאק אין די דירה, ווען די קלאפט אונטן האט אים די רעבעצין געזאגט ער האלט יעצט אינמיטן לערנען ער קען נישט, האט ער געבעטן זאגן אז עס איז פיקוח נפש, עס איז פיקוח נפש, האט ער געזאגט ער האט געפילט ס'איז ממש פיקוח נפש, ער האט געפילט די הארץ, לא עלינו, ער קען נישט אזוי אהיימפארן, ער דארף אהיימפארן ער קען נישט אזוי אהיים, האט געזאגט פיקוח נפש, איז האט הרב וואזנער געזאגט ער זאל אריינקומען, ער איז אריינגעקומען און האט אים באוויזן פאר הרב וואזנער די דריי צוואות און האט אים געזאגט די גאנצע מעשה וואס טוט מען, הרב וואזנער האט איבערגעקוקט די צוואות און האט אים געזאגט אין בית משפט טאר מען נישט גיין, אבער דין תורה מעגסט אים רופן, מעגסט אים רופן דין תורה. האט ער געהאט א תשובה, מעגסט אים רופן צו דין תורה. ער האט דאך געציטערט דא, מחותנים, ער ווייסט שוין, האט ער געזאגט מעגסט רופן. ער זאגט מעגסט רופן צו דין תורה, א תשובה. ער איז ארויסגעגאנגען, ער איז אראפגעגאנגען די טרעפ דארטן, האט ער געטראכט צו זיך, ער האט אים געזאגט מעגסט רופן צו דין תורה, ער האט דאך געציטערט דא אלס מחותנים. ער האט געווארט איינער זאל זאגן דארפסט, טארסט נישט, טארסט נישט, בעסער נישט, דארף נישט, זאגט מעגסט, מעגסט דאך, ס'איז נישט גרינג געווען א תשובה מספקת פאר זיין, בקיצור זאגט ער אזוי ווי ער טראכט אזוי ווען ער איז אראפ די טרעפ מאכט אים אויף הרב וואזנער די טיר און ער רופט אים ביים נאמען און האט אים געזאגט אזוי חיים כ'האב דיר געזאגט אז מעגסט אים רופן צו דין תורה אבער זאלסט וויסן אז פון ותרנות דערלייגט מען גארנישט, פון ותרנות וועסטו גארנישט דערלייגן. ותרנות דערלייגט מען גארנישט. האט דאס געהערט? א קלארע תשובה. ותרנות דערלייגט מען נישט, פוסק הדור זאגט אים אזא ווארט, אז נעמען אלע דריי צוואות האט ער צעפליקט, אויך גלייך דא אין ארץ ישראל, איז צוריק אהיים געפארן. האט א קלארע תשובה. ותרנות דערלייגט מען נישט. ער זאגט ער איז אהיים געפארן. איז ער איז אריינגעגאנגען אין א אייגענע ביזנעס, אין א אייגענע ביזנעס, אין די אייגענע ביזנעס זאגט ער איז ער ארויפגעגאנגען מעלה גלייך, עפעס מעלה מעלה נישט נארמאל, ער זאגט ביז דריי חדשים האט ער געהאט רווחים צען מאל מער פון די סכום וואס האט געדארפט זיין אין דין תורה, וויפיל דארף זיין אין דין תורה? דריי מיט א פערטל מיליאן, ביז צען ביז דריי חדשים איז שוין געווען די סכום צען מאל אזויפיל די רווחים זיין, און איז ארויפגעגאנגען מעלה מעלה וואס מען קען שוין נישט צוקומען צו אים בכלל, זאגט ער אזוי. ס'איז אריבערגעגאנגען צוואנציג יאר פון דעם וויזיט וואס איז געווען ביי הרב וואזנער, צוואנציג יאר, און הרב וואזנער איז געקומען קיין קאנאדע, און אין די צוואנציג יאר זענען געווען נאך אפאר מענטשן ביי הרב וואזנער, ער האט געזען נאך מענטשן, ער איז אריינגעגאנגען צו הרב וואזנער, הרב וואזנער איז געקומען קיין קאנאדע דארט נאך צוואנציג יאר, הרב וואזנער איז דאך א תלמיד, איז ער ארויפגעגאנגען באזוכן, הרב וואזנער איז געזעצן דארט אין גרויסן צימער, געזעצן און ווי ער איז אריינגעקומען אין צימער פרעגט אים הרב וואזנער די גמרא איבער ני, פון ותרנות דערלייגט מען? פון ותרנות דערלייגט מען? און איז ארויפגעגאנגען אזוי ארום א מעלה, פארשטייט? א פסק פון פוסק הדור, יפתח הגלעדי, וואס איז ויפתח הגלעדי היה גיבור חי, ער האט געקענט, ער האט געקענט דערלייגן, אבער ס'איז נישט נאר אין ביזנעס מיט זעקס אהאלב מיליאן, ס'איז אין יעדע זאך. נאר מיט.